Мадрид қаласы Испания ұлттық құрамасының тарихындағы екінші әлем чемпионатының жеңісін салтанатты түрде атап өтті. Мерекелік шара Ла-Роха түс қайта Барахас әуежайына қонған сәттен басталды. Одан кейін команда Сарсуэла сарайына бет алып, онда король мен ханшайым әлем чемпиондарын қабылдап, футболшылар мен бапкерлер құрамын құттықтады. Делегация бұдан соң Монклао сарайына барып, оларды премьер-министр қарсы алды. Осы жерден бастап чемпиондар төбесі ашық автобуспен Мадридтің басты көшелерін аралап өтті. Сапар барысында оларды 100 мыңдаған жанкер тулармен, ұрандармен және от шашулармен қолдап, жеңісті бірге тойлады. Салтанатты шеру команданы үлкен халық тобы күтіп тұрған Сибелес алаңында мәресіне жетті. Hoy fiesta, pero bueno, sí, hoy fiesta. Hasta... Hay que ir tranquilito que mañana toca trabajar, es lo malo. Tranquilito hasta las 6 de la mañana. Un par de copitas y para casa. Hasta que abra la oficina. Sí, en principio vamos a estar aquí por Cibeles, a ver si luego podemos colarnos un poco y lo vemos mejor. Y pues tía, escuchar a Ana, Mena y Aitana, que siempre las escuchamos por la radio y nos hace mucha ilusión, así que a ver si las podemos ver hoy. Aquí con todo el mundo. Así tenemos que celebrar. ¡Vamos España! La Roja ha vuelto a hacer historia. España ha conquistado su segunda Copa del Mundo y Madrid se ha convertido en el epicentro de esta celebración. Miles de aficionados se han reunido aquí en la plaza de Cibeles para recibir a una selección que 16 años después ha conquistado su segunda estrella en la camiseta. Banderas, cánticos y un ambiente de euforia es lo que caracteriza esta jornada de celebración que sin duda pasará a la historia del deporte español. Cristina Chuker para Euronews en Madrid.